tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leh, mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw maˇ k'awꞈ cawˬ yaˇ. Mehˆ g'uiˬ jaˇ ve htawˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ-oˬ. Teˇ g'aˇ le ha lehˬ biˇ chehˇ, ha lehˬ biˇ chehˇ. Htaiˇ miˬ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, bon g'a shehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ ve ha lehˬ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi g'a hpaˇ daꞈ pa taw kaꞈ, chaw yaˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ nyi ma hk'aw lo nyi ma haˍ ve, dawˇ haˍ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh dawˇ haˍ ve hk'aw lo g'a ga dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw leh teˇ hpawˇ lo k'awꞈ nyi k'o hk'aw leh, G'uiˬsha ve anˇ tuˬ uiˍ ve, G'uiˬsha gu laˇ ve bon bawehˇ hk'e kaꞈ hpehꞈ ve lawˬ tehꞈ g'a k'awꞈ hkanˍ jaˇ ve le. Hkawˇ yaꞈ k'a ve, hkawˇ k'a ve, ngaˬ hui leuˆ yuˬ-a ve tuˬ maˇ heˆ-aw le. Yaꞈ puiˉ gaˬ la ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui leuˆ yuˬ-a ve maˇ heˆ-aw le. Bon bawehˇ teˇ k'o leuˆ yuˬ leh te ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui gaˬ la ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui leuˆ yuˬ-a ve maˇ heˆ. G'a haꞈ yuˬ leh le, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ haꞈ yuˬ leh, ngaˬ hui ve bon hk'aw shiˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca chehˇ ve bon bawehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Bon bawehˇ hk'e hpehꞈ ve tehꞈ kaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw hk'aw lo gaˬ la htaˇ, aˬ htoꞈ ma awˬ pon gaˬ la ve le tehꞈ le, ngaˬ k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, dawˇ nawˇ tuˬ yoˬ naˉ. A viˉ daꞈ e htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ, dawˇ nawˇ ve k'o gaˬ la ve, maˇ dawˇ nawˇ ve k'o le, ngaˬ hui laˬ tuˬ maˇ heˆ taˍ naˉ le, gaˬ la g'a ve chaw teˇ hpaˍ chaw dawˇ nawˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ k'o laiˉ hk'oˆ chehˇ leh nyi chehˇ tuˬ taˍ maˇ shuˍ le. Dawˇ nawˇ ve hk'aw lo teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ k'oˆ k'o hk'a leh, yawˇ yaˇ ve taˍ uiˍ ve k'o gaˬ la ve kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yawˇ te aˉ ve kanˉ teˇ hpaˍ leh chaw hk'aw lo maˍ laˇ ve naˉ, yawˇ aˬ htoꞈ ma te aˉ ve le k'oˆ ve aꞈ, dawˇ nawˇ ve hk'aw lo gaˬ la ve chi teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui taˍ uiˍ yawˇ yaˇ ve hk'aw lo dawˇ nawˇ ve hk'aw lo gaˬ la chehˇ htaˇ, teˇ pawˆ tiˉ kaꞈ a shu awˬ to kaꞈ yawˇ shaˍ tiꞈ k'awꞈ g'a tuˬ laˬ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ kaꞈ G'uiˬsha laꞈ hk'aw cawˬ law vaˬ k'oˆ ve aꞈ, k'awꞈ dawˇ nawˇ tcuh laˇ ve kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ viˉ daꞈ e dawˇ nawˇ tiˉ maˇ heˆ naˉ, ngaˬ hui ve a shaꞈ kaꞈ G'uiˬsha laꞈ hk'aw tiˉ cawˬ ve law mehˍ tehꞈ shaˍ tiꞈ k'awꞈ g'a tuˬ kaꞈ, chaw hk'aw lo laˬ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ, awˬ lawn peuˬ le, tawˇ yaw gaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ le le, ngaˬ hui G'uiˬsha kuˬ hawꞈ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ le, laiˉ pawˆ k'o hk'a leh ngaˬ hui ve awˬ to teh-a ve naˉ ne le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ puiˉ awˬ hk'aw leh, yawˇ ve awˬ to awˬ tan naˉ ne le, yawˇ ve awˬ muꞈ ku yuˬ k'awꞈ laˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ chi, chi hk'e ve yawˇ awˬ hk'aw lo tcuhˉ caꞈ bon maˇ maˍ jaw naˉ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Liꞈ hpu k'awꞈ g'aw nyi htaˇ aˬ htoꞈ ma dawˇ nawˇ la le k'o hk'a leh, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 31, ka naˉ 11, 13 dawˇ nawˇ la ve le. Aˬ htoꞈ ma hpehꞈ-a ve awˬ lawn le k'oˆ ve Liꞈ hpu a ciˉ g'aw gaˇ ve le. Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ Sawˉluꞈ htaꞈ hk'aˬ hk'e te piˇ ve awˬ lawn htaꞈ Giˉlaˆ mvuhˇmiˬ Yaˍbehˆ venˇ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ, haꞈ haˉ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ haˉ taˇ hkuiˇ Behˆshaˍ venˇ lo k'ai ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, Sawˉluꞈ leh yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ to htaꞈ k'awꞈ yuˬ yaꞈ leh, Yaˍbehˆ venˇ lo yuˬ k'oꞈ-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, oˇ kaˬ lo aˬ miˍ tuˉ baˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui awˬ muꞈ ku teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh, venˇ hk'aw cawˬ ve maꞈ kehˇ cehˬ hawˉ lo tuˍ piˇ ve yoˬ. Hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, suhˍ nyi hk'a gaˬ yawˇ hui caˇ tuˬ ci chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve naˍ maˇ shehˍ ve G'uiˬsha ve leuˆ yuˬ taˍ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ awˬ leh meuˇ suhˍ k'ai htaˇ chi hk'e le g'a hpu-a ve law k'oˆ ve kaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ la ve le. Hk'e pa taw ngaˬ hui Liꞈ hpu a maˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ leh, Liꞈ hpu hk'aw lo G'uiˬsha ve leuˆ yuˬ taˍ ve naˍ maˇ shehˍ taˍ ve le jawˇmawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ, awˬ leh meuˇ ve yaˇ htaˇ yawˇ ve awˬ to htaꞈ kaꞈ haꞈ haˉ jaˇ ve maˇ teˇ hpaˍ le ca yuˬ hk'awꞈ leh, le aˬ miˍ tiˉ uˉ peunˍ hk'awꞈ nawˉ awˬ muꞈ ku htaꞈ yuˬ leh, maꞈ kehˇ cehˬ hawˉ tuˍ piˇ ve k'oˆ ve kaꞈ, le Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ mawˬ pa taw leh, k'awꞈ dawˇ nawˇ ve le. Yaꞈ puiˉ chi htaꞈ chi hk'e ve a shuˍ ve law tehꞈ kaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yaꞈ htaˇ k'awꞈ k'ai taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ peuˬ ve yoˬ le. Chaw yaˇ ve a shaꞈ htaꞈ tehˆ taˍ ve le. G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve G'uiˬsha le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo yaw piˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ ve a shaꞈ htaꞈ tehˆ taˍ ve aˬ htoꞈ ma shuˍ law le k'o, aˉ g'uiˬ ha hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, aˉ g'uiˬ ha hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve kaꞈ, le, hkehˉ chaw hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve liꞈ mehˆ chi hpaˍ chi a, yaꞈ nyi ngaˬ hui a k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ chehˇ ve mehˍ le. Zuhꞈ maˆ hk'e ceh ve yoˬ, zuhꞈ maˆ k'o mehˇ ve, hkehˉ chaw hk'e ceh k'o hkehˉ chaw k'o teˇ hkui chehˇ a k'ai ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui lehˬ chi hk'e ceh ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o suh ve a poˬ maˇ g'a g'a suh k'ai tuˬ ve yoˬ k'oˆ leh, a ciˉ ha k'aˉ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ chiˇ mvuh liꞈ bvuhꞈ hk'aw kaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ k'ai peuˬ ve yoˬ. Peuˬ aˉ ve a viˉ daꞈ yehˬ caˬ paˍ maˇ k'ai htaˇ le, ngaˬ naˆ uˉ a te daꞈ ve yoˬ le, laiˉ hk'aw lo le, laˇ uˉ a te daꞈ k'oˆ ve chi hk'aw leh, paˍ vehˉ lo ve dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ ha teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ ciˉ tawˍ feu laˇ k'oˆ ve, peuˬ aˉ ve bon pawehˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu cawˇ yehˬ htaꞈ mawˇ tawˇ tuˬ caꞈ shehˆ maˍ taˇ laˇ leh ngaˬ taˇ leh nawˬ hui peuˬ aˉ leh a, le hk'e hpehꞈ chehˇ hk'e te yehˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ naˆ awˬ ha tawˍ feu piˇ leh, cuˇ yehˬ ve awˬ ha teˇ hpaˍ tawˍ feu piˇ leh yawˇ htaꞈ shoˍ piˇ ve le. Hk'e k'o jaˍ paˍ k'ai leh, oˇ jaˍ paˍ gaˬ leh awˬ hk'aw leh, awˬ ha tawˍ feu laˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ hk'oˆ Facebook hk'aw teˇ g'aˇ le g'a mawˬ chehˇ ve. Teˇ hkui gaˬ leh, teˇ g'aˇ post k'awꞈ te a mawˬ mehˍ, a viˉ daꞈ yehˬ RIP mehˍ k'oˆ leh k'awꞈ k'oˆ a law le teˇ pawˆ le. A lo hk'aˬ hk'e k'ai ve teˇ hkui teˇ kaꞈ le, awˬ nyi paˍ le, shaˍ Yeˍraˍmiˆ k'awꞈ na nyi leh, oˇ hk'e hpehꞈ ve law k'oˆ leh, awˬ lawn g'a kaˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ aˬ htoꞈ ma htaꞈ dawˇ mawˬ le k'oˆ a hk'aw leh le, awˬ viˉ daꞈ yehˬ jaˍ paˍ mvuhˇmiˬ gaˬ leh G'uiˬsha kuˬ hawˆ k'ai ve, a viˉ daꞈ yehˬ ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai kuiˬ transit le, transit teˇ hkui teˇ yanˇ jehˇ leh k'ai kuiˬ chi, oˇ teˇ hkui k'ai dawˇ ve chi teˇ hkui teˇ yanˇ oˇ jehˇ leh oˇ hk'aw teˇ mvuhˇmiˬ k'ai awˬ lawn k'oˆ leh ngaˬ oˇ le comment piˇ a ve naˉ le. A viˉ daꞈ yehˬ chi jaˍ paˍ mvuhˇmiˬ a transit teˇ g'aˇ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai law le. K'o transit k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi a htaˇ k'oˆ hk'a shuˍ naˉ ne le, zuhꞈ maˆ hk'e ceh ve, hkehˉ chaw hk'e le le ve, teˇ hkui teˇ yanˇ hk'e ceh ve mehˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui chaw teˇ hpaˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˍ laˇ chehˇ ve, miˬguiˬ chi k'oˆ ngaˬ hui chehˇ ve chi transit te kuiˬ, teˇ kaˬ lo k'ai tuˬ awˬ pon teˇ hkui teˇ yanˇ jehˇ leh, chehˇ kuiˬ ca yuˬ leh ca bon lawˇ ciˇ kuiˬ naˉ te yoˬ k'oˆ le. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai tuˬ teˇ hkui teˇ yanˇ ca law chehˇ ve awˬ ti hk'e le hpehꞈ ve k'oˆ ve chi maˇ kaꞈ, ngaˬ k'awꞈ dawˇ nawˇ la ve yoˬ le. Chi pa taw leh puiˉ le, oˇ lawˉ peuˬ awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui ve miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi le, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai tuˬ awˬ pon transit te kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve law k'oˆ ve a. K'awꞈ dawˇ nawˇ la gaˇ ve, teˇ hkui teˇ yanˇ ceh hpehꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ oˇ kaˬ lo chehˇ kuiˬ awˬ ti maˇ heˆ law k'oˆ ve chi kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a biˇ maˍ laˇ le, aˉ po k'o hk'e ceh ve mehˍ k'oˆ ve, teˇ hkui teˇ yanˇ ceh tiˉ ve mehˍ k'oˆ ve le. Chiˇ mvuh liꞈ 90 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ le, G'uiˬsha ve leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ bvuhꞈ taˍ ve, Moˉseˍ bvuhꞈ taˍ ve le. Chiˇ mvuh liꞈ 90 awˬ hk'aw lo yawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'o, awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha leh chaw yaˇ hk'aˬ ma pui daꞈ jaˇ ve htaꞈ tehˆ maˍ laˇ ve le. G'uiˬsha awˬ nawˬ hk'aw leh co co taiˍ taiˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui chi awˬ teˇ hkui teˇ yanˇ tiˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve yawˇ k'oˆ maˍ laˇ ve le. G'uiˬsha leh ngaˬ hui hk'aˬ ma pui daꞈ jaˇ le k'oˆ ve awˬ hk'aw leh, Chiˇ mvuh liꞈ 90 hk'aw nyi 1000 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo teˇ nyi hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. 1000 hk'awꞈ oˇ ve ngaˬ hui jawˇ dawˇ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo teˇ nyi hk'e ceh ve yoˬ. Peuˬ k'ai peuˬ ve aˉ nyi htaˇ hk'e ceh, G'uiˬsha leh ngaˬ hui shawˍ ve k'oˆ ve chi a ciˉ kaꞈ le, pui daꞈ jaˇ leh vuiˇ daꞈ jaˇ k'oˆ ve. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ chaw yaˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e taˍ le k'o, hk'aˬ hk'e te taˍ le k'o, uiˍ taˆ la chehˇ ve iˉ kaˆ hk'a shuˍ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ yuˬ k'ai leh, ngaˬ hui lehˬ zuhꞈ maˆ ve hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui zuhꞈ maˆ k'oˆ ve chi a nyi le, mvuhˇ hpeuꞈ maˇ k'o, a lo, ha lehˬ jaˇ pyawˬ jaˇ dawˇ kaꞈ mvuhˇ shawˉ la k'o mehˉ oˬ, zuhꞈ maˆ hk'e ceh le. G'uiˬsha ngaˬ hui 1000 hk'awꞈ jaˇ dawˇ kaꞈ G'uiˬsha teˇ nyi hk'e ceh shawˍ ve pa taw, chaw yaˇ ve a shaꞈ chi a le hk'aˬ hk'e ceh ve law le k'o, zuhꞈ maˆ hk'e ceh ve. Mvuhˇ shawˉ htaˇ yeˬ la leh awˬ veˆ veˆ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ goˇ k'ai ve mvuhꞈ hk'e ceh ve yoˬ k'oˆ leh, mvuhˇ shawˉ awˬ veˆ veˆ la leh mvuhˇ hpeuꞈ k'awꞈ goˇ k'ai ve mvuhꞈ hk'e ceh ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha ve co co taiˍ taiˍ leh ngaˬ hui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw chehˇ a ve a shaꞈ ca shawˍ a k'oˆ leh, zuhꞈ maˆ hk'e ceh tehꞈ maˍ ve teˇ hkui tiˉ ve k'oˆ ve. Chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh hk'aˬ ma ngeh jaˇ le k'oˆ ve htaꞈ tehˆ maˍ gaˇ ve le. Chi teˇ tawn chi G'uiˬsha ve Moˉseˍ bvuhꞈ ve tehꞈ Liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ maˇ oˇ ve haꞈ yuˬ ve le. Moˉseˍ awˬ leh meuˇ htaˇ bvuhꞈ ve awˬ yanˇ, yawˇ ve a shaꞈ chi Moˉseˍ chi a shaꞈ 120 hk'awꞈ hk'a geh teꞈ ve k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ bvuhꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le G'uiˬsha ngaˬ hui ve awˬ yanˇ hk'aˬ ma ngeh jaˇ le k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ gaˇ pa taw leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ k'oˆ kaꞈ 70 hk'awꞈ ceh yoˬ, g'a teꞈ mvuh kaꞈ 80 hk'awꞈ ceh yoˬ mehˍ k'oˆ ve k'oˆ a ve chi, 70 hk'awꞈ ceh g'a teꞈ a tehꞈ k'oˆ gaˇ tcuhˉ kuiˬ maˇ heˆ le. Ngeh jaˇ ve htaꞈ maˍ laˇ gaˇ ve pa taw leh, hk'aˬ ma ngeh jaˇ le k'oˆ ve le. Oˇ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui cawˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ le, teˇ hkui teˇ yanˇ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve, hkehˉ chaw hpehꞈ ve le, zuhꞈ maˆ hk'e ceh hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ teˇ hpawˇ k'awꞈ dawˇ nyi k'o awˬ hk'aw leh le, Hpiˇliˇpiˆ ka naˉ ve 3:21 awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve, ngaˬ hui chi awˬ hk'aw leh teˇ hkui teˇ yanˇ cawˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ tehˬ tehˬ awˬ hk'aw lo le k'oˆ ve, G'uiˬsha chi Pawˇluꞈ Hpiˇliˇpiˆ 3:21 k'oˆ ve le. Citizens, our citizenship is in heaven le. Ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ hk'aw G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ yaˇ le. Ngaˬ hui ve passport g'aˇ ve ngaˬ hui ve awˬ tehˬ tehˬ mvuhˇmiˬ yaˇ chi a G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hkui teˇ yanˇ aˉ paw k'o te leh le, hkehˉ chaw te leh, chehˇ a ve hpaˍ k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi a. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve chaw yaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ poꞈ k'o k'oˆ hk'aˬ htaˇ chehˇ tuˬ maˇ gu le. Aˉ poꞈ k'o chi a htoꞈ ma awˬ pon le. Aˉ hk'awꞈ chehˇ caˇ tuˬ awˬ pon aˉ poꞈ k'o te ve yoˬ. Aˉ poꞈ k'o hk'aˬ htaˇ maˇ chehˇ le. Hk'e k'o, chi hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ hkui teˇ yanˇ cawˬ lo chehˇ a ve awˬ yanˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ ngeh jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ pa taw leh, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ G'uiˬsha laꞈ hk'aw cawˬ ve, G'uiˬsha ve co co taiˍ taiˍ awˬ yanˇ ca shawˍ a k'oˆ lehˬ, teꞈ chiˉ k'oˆ kuiˬ k'aꞈ kuiˬ maˇ cawˬ ve zuhꞈ maˆ hk'e ceh ve le. Teˇ hkui tiˉ mehˉ k'ai tuˬ ve moˬ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve le. Oˇ htaˇ shaˍ lo Hpiˇliˆ yuˬ tawˆ a ve liꞈ hkawˇ dawˇ nawˇ le, moˬ hk'a shuˍ hpehꞈ ve, chaw yaˇ ve a shaꞈ chi moˬ hk'e le yoˬ. Teˇ hkui tiˉ mehˉ k'ai ve k'oˆ leh, yawˇ bvuhꞈ a ve liꞈ hkawˇ kaꞈ dawˇ nawˇ le. Chi awˬ hk'e leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh a shu teˇ g'aˇ kaꞈ le, nyi ma uiˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve le, teˇ hkui teˇ yanˇ tiˉ venˇ aˉ ve suhˉ ve ehˉ hk'e ceh hpehꞈ ve k'oˆ ve, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo hkehˇ chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve, aˉ g'uiˬ ha hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve a. Yaꞈ puiˉ ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. K'awꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ pawˆ teˇ hkui teˇ yanˇ hpehꞈ chehˇ ve a shaꞈ chi le, a shaꞈ k'awꞈ caˉ tuˬ ve, teˇ hkui teˇ yanˇ te leh maˇ leh suh tuˬ ve a shaꞈ k'awꞈ caˉ tuˬ ve chi kaꞈ, G'uiˬsha k'awꞈ gu laˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ maˬ Liꞈ hpu hk'aw k'awꞈ mawˬ ve yoˬ le. Teˇ hkui teˇ yanˇ hpehꞈ dawˇ leh teˇ hkui tiˉ leh suh leh mehˉ suh ve maˇ heˆ law le. Teˇ hkui teˇ yanˇ a shaꞈ teꞈ aˉ kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve a shaꞈ chi awˬ hk'aw leh co co taiˍ taiˍ k'awꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ ve, a shaꞈ k'awꞈ caˉ k'ai tuˬ ve, G'uiˬsha teˇ pawˆ Liꞈ hpu hk'aw hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu laˇ ve, co tiꞈ ha tiꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ k'awꞈ loꞈ la ve yoˬ mehˍ le. Shaˉ g'awˬ leh teꞈ chehˇ ve, shaˉ chi teˇ maˬ chi teˇ ceuˬ le le teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ cawˬ ve, suhˆ cehˬ kaꞈ cawˬ leh awˬ hk'aw leh to nuˇ to shaˆ kaꞈ cawˬ leh, chaw yaˇ kaꞈ cawˬ leh shaˉ g'awˬ leh teꞈ chehˇ ve a shaꞈ chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui Heˍbrehˇ hkawˇ, Heˍlaˍsaˆ hkawˇ awˬ hk'aw leh bios le. Chi htaꞈ cuˇ leh biology k'oˆ ve le, a shaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ henˇ ve, awˬ ceuˬ henˇ ve, awˬ hkeh henˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw leh biology k'oˆ ve liꞈ g'a henˇ ve naˉ le. Chi bios a shaꞈ cawˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ, a shaꞈ oˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ cawˬ leh teꞈ chehˇ a ve naˉ, a shaꞈ chi maˇ cawˬ k'o lehˬ, maˇ teꞈ g'uˇ suhˍ naˉ ne le, awˬ cehˬ kaꞈ, shaˆ kaꞈ, chaw kaꞈ, bios k'oˆ ve a shaꞈ chi maˇ cawˬ k'o, suh ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw k'awꞈ maˍ laˇ ve, co tiꞈ ha tiꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh bios k'oˆ maˇ heˆ law le, zoe k'oˆ ve le. Heˍbrehˇ hkawˇ k'o zoe k'oˆ ve le. Zoe k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh co tiꞈ ha tiꞈ hpehꞈ leh awˬ hk'aw leh co co taiˍ taiˍ teꞈ ve a shaꞈ chi teˇ maˬ chi hk'aˬ htaˇ g'a ve le k'o awˬ hk'aw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui hkehˇ chaw hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a ve teˇ yanˇ htaˇ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, Awˬ pa geh maˇ gaˬ tehꞈ k'oˆ ve, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui k'awꞈ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, yaꞈ htaˇ bios yehˬ te leh shaˉ g'awˬ leh teꞈ chehˇ ve chaw ceh maˇ heˆ-oˬ law, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ cawˬ la le. Co tiꞈ ha tiꞈ k'oˆ ve kaꞈ k'awꞈ cawˬ la ve le. Chi pa taw a shaꞈ chi maˬ chi awˬ hk'aw leh le, maˇ leh k'ai ve yoˬ. Co co taiˍ taiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ chi teˇ hpaˍ le, ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ k'oˆ ve, yaꞈ k'aw maˇ cuˇ k'o k'ai ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ naˉ le. Yaꞈ k'aw maˇ cawˬ k'o, yaꞈ k'aw maˇ cuˇ k'o k'ai ve kaꞈ maˇ cawˬ leh, ngaˬ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Hteˇ ve cawˇ ve maˇ cuˇ k'o shiˍ ve kaꞈ maˇ cawˬ naˉ le. Ngaˬ lehˬ a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ chi maˇ cuˇ k'o teꞈ ve kaꞈ maˇ cawˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'aw leh hteˇ ve cawˇ ve kaꞈ le, yaꞈ k'aw kaꞈ a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ pa taw leh, co co taiˍ taiˍ le, teꞈ ve a shaꞈ, a shaꞈ k'awꞈ caˉ k'ai ve, bios k'oˆ ve shaˉ g'awˬ leh leh k'ai kaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ k'oˆ teˇ maˬ shaw le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aw lo co tiꞈ ha tiꞈ cawˬ chehˇ pa taw, ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ g'a suh tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ le, Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'e hk'a peu-eˬ maˇ g'a luˬ maˇ sheˆ ve hk'oˆ kaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ bon chi maˬ shaw. Hkehˇ chaw hpehꞈ leh teˇ hkui teˇ yanˇ miˬguiˬ hk'oˆ ca keuˆ la ve chaw teˇ hpaˍ shaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh co co taiˍ taiˍ k'oˆ ve awˬ bon kaꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui k'awꞈ g'a tuˬ G'uiˬsha gu laˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ le suh ve htaꞈ le kawˆ ve hkiˉ ve maˇ cawˬ. Shaˉ leh kaꞈ co ha co tiꞈ ha tiꞈ maˇ leh pa taw leh, ngaˬ hui kawˆ ve hkiˉ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a yaꞈ la ve dawˇ law kuiˬ chi teˇ maˬ hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui Heˍbrehˇ ka naˆ ve 2 ka naˆ 14, 15 nyi nyi le. Heˍbrehˇ ka naˆ ve 14, 15, ka naˆ ve 2 ka naˆ 14, 15 le. Hk'e te leh, awˬ yaˇ awˬ duˬ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ ve pa taw, yawˇ htawˇ oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ suh ve awˬ hk'aw lo, suh ve teˇ ceuˬ awˬ hk'oˆ kanˇ paˆ cawˬ ve neˇ haiˬ htaꞈ te luˬ tuˬ maˇ k'oˆ, suh ve htaꞈ kawˆ ve pa taw teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ te chehˇ ve chaw hui htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ la leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo le ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve le, kanˉ nyi maˬ naˉ le, Suh ve awˬ hk'oˆ kanˇ paˆ cawˬ ve neˇ haiˬ htaꞈ te luˬ tuˬ maˇ k'oˆ ceˇ. Suh ve htaꞈ kawˆ leh awˬ ceˬ te chehˇ ve chaw hui htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ maˇ k'oˆ k'oˆ ve le. Chaw kehˉ kawˆ jaˇ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ chaw leh suh ve teˇ ceuˬ yoˬ naˉ, suh ve htaꞈ kawˆ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hk'e suh ve htaꞈ kawˆ chehˇ ve hawˉ awˬ ceˬ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ ponˬ piˇ tuˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ suhˍ shaˍ hpfuhˇ la leh miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve, suh ve awˬ hk'oˆ kanˇ paˆ cawˬ ve neˇ haiˬ htaꞈ kaꞈ te luˬ tuˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˍ shaˍ hpfuhˇ la leh yaꞈ la ve k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi suh ve chi awˬ hk'aw leh le, ngaˬ hui awˬ pon le, awˬ leh meuˇ deh kuiˬ lo le, awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ deh taˉ leh transit te taˉ leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'ai kuiˬ awˬ ti ceh hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve G'uiˬsha htaꞈ shiˍ pa taw leh, ngaˬ hui g'a ve awˬ bon chi awˬ teˇ hkui teˇ yanˇ zuhꞈ maˆ hk'e le mehˉ k'ai ve chaw maˇ heˆ lawˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ chi awˬ le, shaˉ maˇ g'awˬ puiˉ kaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ chi awˬ G'uiˬsha geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ teꞈ k'ai ve a shaꞈ teˇ maˬ g'a ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ ce. Kawˆ ve hkiˉ ve htaꞈ kaꞈ ponˬ tawˆ e ve, suh ve htaꞈ kawˆ ve kaꞈ ponˬ tawˆ e ve le. Chi hk'e ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha k'awꞈ gu laˇ ve teˇ maˬ htaꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ le le k'awꞈ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve le. Charles Dietrich Bonhoeffer k'oˆ ve teˇ g'aˇ cawˬ ve le, Jaˇmaˇ mvuhˇmiˬ hk'aw lo le, oˇ, chi Hitler k'oˆ ve tawˆ la htaˇ yawˇ Hitler tawˍ daꞈ leh awˬ hk'aw leh liꞈ yaˇ ceˬ bvuhꞈ leh tawˍ daꞈ pa taw leh, yawˇ htaꞈ htawnˍ hk'aw lo shu yuˬ keu piˇ htaˇ, yawˇ bvuhꞈ aˉ ve liꞈ teˇ maˬ cawˬ ve le. Yawˇ liꞈ bvuhꞈ aˉ ve liꞈ hk'aw lo yawˇ hk'aˬ hk'e te bvuhꞈ le k'o k'o hk'a leh, suh ve htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ ve k'o, suh ve teˇ ceuˬ lehˬ, dawˇ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Suh ve htaꞈ g'aˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ Hkriꞈ htaꞈ le, yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o le, suh ve teˇ ceuˬ lehˬ dawˇ mawˬ g'a ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo g'a ve co tiꞈ ha tiꞈ chi teˇ maˬ chi awˬ suh ve ceh maˇ leh k'ai le, suh kuiˬ lo teˇ hkui deh taˉ leh co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ caˉ k'ai ve hk'aw lo awˬ shinˉ caˇ k'ai ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'a gaˬ le ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ aˉ nyi yaꞈ nyi co co taiˍ taiˍ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo ngaˬ hui kaꞈ loꞈ-e ve awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui g'a taˍ leh co tiꞈ ha tiꞈ g'a-oˬ ve k'oˆ gaˇ ve le. Co tiꞈ ha tiꞈ k'oˆ chi suh htaˇ piˇ laˇ maˇ heˆ leh awˬ hk'aw leh chi hkui g'a taˍ leh awˬ hk'aw leh shaˉ g'awˬ chehˇ ve hk'a shuˍ co tiꞈ ha tiꞈ kaꞈ ngaˬ hui geh lo cawˬ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve le awˬ bon uiˍ jaˇ ve, chi pa taw leh ngaˬ hui suh ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui awˬ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, suh ve htaꞈ g'aˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ peuˬ pa taw leh, ngaˬ hui lehˬ le co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a tuˬ ve awˬ pon, co co taiˍ taiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha gu laˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ le, chi hkui teˇ hkui teˇ yanˇ hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ kaꞈ, a shaꞈ 50 hk'awꞈ 70 hk'awꞈ ceh g'a teꞈ aˉ kaꞈ, co co taiˍ taiˍ hpehꞈ k'ai tuˬ ve awˬ bon chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ chi awˬ bon chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a chehˇ ve htaꞈ bon chiˇ mvuh tcuh gaˇ ve yoˬ le. Bon chiˇ mvuh tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ cawˇ le k'oˆ ve, shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ le. Ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ yaˇ chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve, yaꞈ htaˇ awˬ naw k'o na. Chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha yonˍ leh nyi hk'aˇ suh leh G'uiˬsha kanˉ te ve G'uiˬsha k'aw ha lehˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve le, yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui k'awꞈ nyi htaˇ leuˉ leh Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ laˇ ve nyi htaˇ le, aˬ htoꞈ ma mawˬ le k'o, Hpiˇliˇpiˆ ka naˉ ve 1, ka naˉ 21, le 21, 22 hk'aw lo, 23 hk'aw lo, awˬ lawn k'o, ngaˬ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ suh ve k'o ngaˬ awˬ pon awˬ yawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve le. Suh k'o shonˇ ve maˇ k'oˆ law le. G'uiˬsha tcuh Pawˇluꞈ k'oˆ ve, ngaˬ teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ suh k'o ngaˬ awˬ pon awˬ yawˬ yoˬ k'oˆ ve, awˬ yawˬ k'oˆ ve chi a myaꞈ naˉ ne k'oˆ gaˇ ve le. Suh k'o yawˇ awˬ pon leuˉ leh awˬ yawˬ k'awꞈ g'a ve k'oˆ ve nyi le. Chi hk'e hpawˇ tawˇ g'a laˇ ve naˉ le. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ lawn k'o hk'e leh suh ve maˇ k'oˆ, suh k'o yawˇ awˬ pon awˬ yawˬ g'a ve ceˇ. Caˇ leh yawˇ k'oˆ shawˍ nyi shaˍ le. Caˇ leh g'awˬ k'ai ve teˇ htaˇ le, ngaˬ awˬ to teꞈ chehˇ ve k'o, ngaˬ kanˉ te ve awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ yoˬ. Teꞈ chehˇ ve k'o kanˉ te leh awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh suh ve leh teꞈ ve hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ g'a leuˆ yuˬ tuˬ leh naˍ, maˇ shiˍ. Suh ve leh teꞈ ve hk'aˬ ve heuˆ gaˇ le. Yawˇ leuˆ yuˬ tuˬ nawˉ hk'aˬ hk'e teˇ maˬ g'a leuˆ yuˬ cawˇ naˍ kaꞈ maˇ shiˍ k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Ngaˬ hui teˇ k'o lehˬ teꞈ ve heuˆ leuˆ yuˬ a k'oˆ gaˇ ve le. Maˇ oˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ law le. Oˇ ve nyiˇ ceuˬ awˬ kaˬ lo ngaˬ chehˇ leh dawˇ maˇ tawˆ ve yoˬ. Ngaˬ heuˆ gaˇ ve lehˬ, ngaˬ k'oꞈ-e leh Hkriꞈ geh chehˇ gaˇ ve yoˬ. Chi lehˬ leuˉ leh daꞈ jaˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. A shaꞈ g'a teꞈ puiˉ k'o kaꞈ, kanˉ te leh awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ leuˉ leh k'awꞈ heuˆ gaˇ jaˇ. Aˬ htoꞈ ma le. Ngaˬ k'oꞈ-e leh Hkriꞈ geh chehˇ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ maˬ chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ htaꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, teˇ hkui teˇ yanˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ poꞈ k'o k'aw ceh maˇ chehˇ gaˇ ve le. Hpaˆ baˬ leh aˉ poꞈ hk'aw teh-a leh awˬ hk'aw leh a shu ve yehˬ hk'aw k'oꞈ-e gaˇ ve nyi ma chi hk'e le ve le, teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o chi hk'e hpawˇ ngaˬ hui nyi ma awˬ g'aˇ uiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a taˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ teꞈ chehˇ teˇ ceuˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ suh k'o ngaˬ awˬ pon awˬ yawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Suh ve leh teꞈ ve g'a leuˉ yuˬ k'oˆ leh ngaˬ leuˉ leh Hkriꞈ geh chehˇ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le, ngaˬ hui chi hk'a shuˍ shuˍ te leh yonˍ ve awˬ g'aˇ le, nyi mawˬ kuiˬ cawˬ ve yoˬ hk'aˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ k'oˆ k'o hk'a leh le, a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ hk'a leh le, G'uiˬsha hpawˇ suhˉ ehˍ te a tuˬ ve, chi k'oˆ ve le, Kaˇlaˇ hkawˇ k'o divine inclination k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh G'uiˬsha hpawˇ suhˉ ehˍ te a ve k'oˆ gaˇ ve le. Miˬguiˬ hk'oˆ teꞈ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hkui teˇ yanˇ pawˆ k'o hk'aw chehˇ a ve hk'e le teꞈ teꞈ chehˇ hk'a kaꞈ suhˉ ehˍ te a ve ve hk'a laˇ kaꞈ le, hk'aˬ hpawˇ suhˉ a le, G'uiˬsha hpawˇ suhˉ a ve naˉ le. A shaꞈ chi teˇ maˬ yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ hkui teˇ yanˇ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ miˬguiˬ hk'oˆ tiˉ suhˉ a k'o, miˬguiˬ hk'oˆ tiˉ cawˬ peuˬ paˍ peuˬ a k'o le, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo le, dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tcuh Pawˇluꞈ chi pa taw teˇ hkui teˇ yanˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ Hkriꞈ geh teˇ geh k'oꞈ e leh chehˇ gaˇ jaˇ k'oˆ ve chi teˇ maˬ G'uiˬsha hpawˇ suhˉ ehˍ ve a shaꞈ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha hpawˇ suhˉ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Chi miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a pa taw a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui awˬ co teꞈ ha teꞈ g'a taˍ peuˬ pa taw leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ pa taw leh G'uiˬsha hpawˇ suhˉ a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha hpawˇ suhˉ a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ laˇ k'o, kanˉ te g'aꞈ hk'aˬ hk'e k'ai le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve hk'a shuˍ shuˍ naˉ le. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui mawˇ jeˬ taˇ shawˍ hpoˆ, shawˍ hpoˆ k'o yawˇ taˆ puiˉ ve, hpu ca puiˉ ve, chaw hk'aw hk'aw yuˬ a ve. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ hui mawˇ jeˬ shawˍ hpoˆ lo oˇ kaˬ lo yawˇ maˇ taˆ puiˉ hpu ca puiˉ leh chaw hk'aw yuˬ maˇ g'a nawˬ ve mawˇ jeˬ haꞈ shaˉ taˍ ve teˇ kaˬ lo nawˬ ve nyi ma kaꞈ oˇ kaˬ lo cawˬ tuˬ yoˬ k'o, G'uiˬsha hpawˇ suhˉ a k'o nyi ma kaꞈ oˇ kaˬ lo cawˬ k'o hk'a leh, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui ve mawˇ jeˬ shawˍ hpoˆ ve haꞈ shaˉ ve maˇ te le. G'uiˬsha hpawˇ lo shawˍ hpoˆ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh, teˇ hkui teˇ yanˇ chehˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo le, ngaˬ hui G'uiˬsha hpawˇ lo nyi ma taˍ leh le, ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo cehˬ leh suh tuˬ leh shawˍ hpoˆ chehˇ ve kanˉ maˇ heˆ leh, G'uiˬsha hpawˇ lo shawˍ hpoˆ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ hk'ehꞈ lo awˬ taˆ gaˬ la ve le. Chi hk'e le teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ leh meuˇ yaꞈ htaˇ Chiˇ mvuh liꞈ 90 le, ka naˉ 17 hk'aw lo ngaˬ hui ma ve, ngaˬ ve ma ve k'o ngaˬ dawˇ cawˇ le, ma ve bvuhꞈ ve teˇ hpaˍ k'o ngaˬ dawˇ cawˇ ve, Laˇ huˍ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ le hk'a dehꞈ dehꞈ le dawˇ kuiˬ ngaˬ awˬ pon k'o a ciˉ awˬ tiˉ maˇ gaˬ hk'e k'ai ve naˇ. Ngaˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon ngaˬ hui geh cawˬ leh, ngaˬ hui hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ daꞈ la uiˍ la piˇ lawˬ-oꞈ le. Maˇ hkawˇ k'o hk'a leh, ngaˬ hui hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ မြဲမြံစေပါ le, zuhꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ co co yeˬ chehˇ piˇ lawˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve le. Teˇ hkui teˇ yanˇ a shaꞈ teꞈ taˉ leh, G'uiˬsha hpawˇ lo nyi ma taˍ g'a ve teˇ hpaˍ le, a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te ve hk'a peu-eˬ kaꞈ le, hk'aˬ htaˇ kaꞈ shu dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon le, yeˬ chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ tiˉ te taˍ ve. Teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ le. Teˇ hkui teˇ yanˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ taˉ leh mehˉ k'ai a leh shu teˇ g'aˇ maˇ dawˇ nawˇ ve k'o lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon le sho ve naˉ, teˇ hkui teˇ yanˇ ceh laˬ leh mehˉ k'ai a ve teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ haiˉ maˇ tawˍ a k'o, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ htaˇ k'o hk'a shuˍ G'uiˬsha hpawˇ suhˉ leh nyi ma taˍ leh G'uiˬsha hpawˇ lo shaw hpoˆ chehˇ ceuˬ paˍ chi a, bon lawˬ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui te ve kanˉ hk'a peu-eˬ co co yeˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ, zuhꞈ leh hpehꞈ chehˇ tuˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ shu dawˇ nawˇ ve k'o shu awˬ bon cawˬ chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ ve aꞈ gaˬ laˇ-oˬ k'oˆ leh, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ Chiˇ mvuh liꞈ 90 ka naˉ 17 hk'e k'oˆ taˍ ve, chi teˇ maˬ nyi ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha hpawˇ lo suhˉ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ leh meuˇ yawˇ hui te ve kanˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ miˬ hk'oˆ lo shaw hpoˆ ve maˇ heˆ. Mvuhˇ ma hk'oˆ lo shaw hpoˆ pa taw leh hk'awꞈ nawˉ lo yawˇ te aˉ ve kanˉ hk'a peu-eˬ a shu dawˇ nawˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ te aˉ ve kanˉ chi awˬ hk'aw leh le, teˇ hkui teˇ yanˇ ceh a shaꞈ teꞈ aˉ htawˇ kaꞈ awˬ ha hk'awꞈ awˬ hiˉ hk'awꞈ shu dawˇ nawˇ ve hk'aw lo yawˇ ve te ve kanˉ le, zuhꞈ leh yeˬ leh hpehꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui le, a viˉ daꞈ awˬ lawn teˇ hpaˍ dawˇ nyi chehˇ htaˇ kaꞈ, yawˇ te aˉ ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a biˇ hk'a biˇ ngaˬ hui teˇ maˇ shiˍ htawˇ kaꞈ le, chaw htaꞈ awˬ bon te piˇ ve, shu g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon le, chi teˇ hpaˍ chi awˬ shu dawˇ nawˇ tuˬ hpehꞈ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ shu k'oˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ le, teˇ hkui teˇ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ hk'awꞈ nawˉ mehˉ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ zuhꞈ maˇ hk'e le le, teˇ hpaˍ hpaˍ 50 hk'awꞈ laˇ, 60 hk'awꞈ laˇ, 70 hk'awꞈ laˇ, 80 hk'awꞈ laˇ le, a shu yawˇ ve awˬ yanˇ G'uiˬsha te ve awˬ yanˇ cawˬ le, ngaˬ hui laꞈ hk'aw maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a leh co tiꞈ ha tiꞈ g'a taˍ ve le, G'uiˬsha hpawˇ lo ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ suhˉ ehˍ te leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve hk'aw lo shaw hpoˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi awˬ leh meuˇ hk'awꞈ nawˉ yawˇ maˇ chehˇ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ shu dawˇ nawˇ ve, yawˇ hui te aˉ ve kanˉ maˇ mehˉ k'ai ve le. Teˇ g'aˇ hk'awꞈ bon chiˇ mvuh ve k'oˆ ve ngaˬ hui te ve k'oˆ kaꞈ chi hk'a shuˍ yoˬ le. A shu htaˇ te aˉ ve kanˉ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui uiˍ la mvuh la tuˬ bon hpehꞈ pa taw ngaˬ hui ca leuˇ maˇ g'a. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ hui awˬ lawn k'oˆ leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ hpehꞈ la ve chi hk'e le le ve a shaꞈ htaꞈ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le dawˇ nyi tuˬ ve, nyi ma gu tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ leh chaw yaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ ve, reservoir hk'aw nyi htaˇ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo dawˇ nawˇ leh kuiˉ ehˍ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ le. Yawˇ hui awˬ lawn dawˇ maˇ k'o kuiˉ k'ai ve, Joseph Stalin k'oˆ ve, Russia mvuhˇmiˬ hk'aw lo ve mvuhˇmiˬ k'awꞈ paˍ lonˉ yoˬ. Yawˇ awˬ lawn, yawˇ chi awˬ hk'aw leh Liꞈ hpu cuˇ yehˬ awˬ lawn k'oˆ ve chi paˇ chi le. Liꞈ hpu cuˇ yehˬ awˬ leh awˬ hk'aw leh saˍ laꞈ lonˉ, Liꞈ hpu hpu lonˉ hk'e le saˍ laꞈ lonˉ Orthodox Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw awˬ hoˉ lonˉ a te g'aˇ ve law. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ ve awˬ lawn dawˇ maˇ k'o kuiˉ k'ai ve, saˍ laꞈ lonˉ chi teˇ g'aˇ awˬ lawn, Joseph Stalin k'oˆ ve Russia mvuhˇmiˬ ve Soviet le, socialist awˬ liˇ taˍ k'awꞈ paˍ naˉ, yawˇ laꞈ k'awꞈ saˉ ve chaw awˬ laˬ awˬ laˬ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Liꞈ hpu cuˇ yehˬ heˆ awˬ leh, mvuhˇmiˬ k'awꞈ leh awˬ hoˉ lonˉ te aˉ leh chaw awˬ laˬ laˬ g'aˇ laꞈ hk'aw yawˇ laꞈ hk'aw saˉ ve, a lo dawˇ nyi teˇ pawˆ le le kuiˉ k'ai ve naˉ, dawˇ nawˇ maˇ daꞈ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ nawˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ lawn dawˇ maˇ k'o hk'aw leh a lo cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ leh yawˇ ve dawˇ hk'aˇ daꞈ jaˇ leh, dawˇ nyi ve teˇ pawˆ le le chi awˬ k'ehˉ k'ai ve, oˇ hk'e chaw cawˬ k'oˆ ve le. Hk'e hk'e leh a shaꞈ awˇ chi hk'awehꞈ teˇ g'aˇ te aˉ kaꞈ yawˇ ve awˬ lawn dawˇ nyi leh yawˇ k'oˆ aˉ ve dawˇ nyi teˇ pawˆ le chi awˬ hk'aw leh, a lo k'ehˉ k'ai ve, cuˇ yiˍ piˇ laˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ le. Oˇ ve hk'aw lo ngaˬ teˇ g'aˇ k'oˆ gaˇ ve chi le k'o, Blaise Pascal k'oˆ ve teˇ g'aˇ cawˬ le. Yawˇ chi awˬ cuˇ yiˍ yawˇ chi awˬ ga naˉ cheˬ jaˇ, shawˍ nyi tehˆ nyi ve cheˬ jaˇ leh dawˇ nyi hk'aˇ kaꞈ daꞈ jaˇ leh, yawˇ a shaꞈ awˇ chi hk'awehꞈ suh sheˍ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ piˇ aˉ ve yawˇ ve cuˇ yiˍ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nyi teˇ pawˆ le le chi awˬ k'ehˉ k'ai sheˍ ve k'o, yawˇ awˬ lawn dawˇ nyi yawˇ k'oˆ aˉ laˇ ve chi, yawˇ k'oˆ ve yawˇ cuˇ yiˍ piˇ aˉ laˇ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ dawˇ nawˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ ma le k'o, G'uiˬsha cawˬ, G'uiˬsha maˇ cawˬ k'oˆ ve aꞈ, nawˬ g'a leuˆ yuˬ tuˬ naˉ le. G'uiˬsha cawˬ, G'uiˬsha maˇ cawˬ k'oˆ ve aꞈ, g'a leuˆ yuˬ k'o hk'aw leh, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw chi a shu yawˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ, awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon le, g'a leuˆ yuˬ ve k'oˆ loˬ naˉ ne le, g'a leuˆ yuˬ tuˬ yoˬ k'o, cuˇ yiˍ cawˬ chaw teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw leh nawˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ awˬ pon chi G'uiˬsha cawˬ laˇ maˇ cawˬ laˇ k'oˆ ve aꞈ, nawˬ g'a leuˆ yuˬ tuˬ yoˬ ce. Yawˇ leuˆ yuˬ tuˬ awˇ maˬ, yawˇ k'oˆ maˍ laˇ ve le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ maˍ laˇ le k'o, G'uiˬsha maˇ cawˬ tehꞈ nawˬ yonˍ ve k'o, nawˬ yonˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha maˇ cawˬ tehꞈ nawˬ yonˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ G'uiˬsha maˇ cawˬ k'o, nawˬ teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ g'a leh, teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ sho k'oˆ ve mehˍ. Yawˇ hk'e k'oˆ ve naˉ dawˇ nyi dawˬ lawˬ ve mehˍ le. G'uiˬsha maˇ cawˬ k'oˆ ve aꞈ nawˬ yonˍ leh, awˬ tehˬ awˬ na maˇ cawˬ k'o kaꞈ nawˬ teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ sho leh, teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ g'a naˉ le. Nyi ma teˇ maˬ le, G'uiˬsha cawˬ ve tehꞈ nawˬ yonˍ leh, awˬ tehˬ awˬ na maˇ cawˬ k'o, nawˬ hk'a leh leuˉ leh, nyi ma sha ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ ve le, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ sho naˉ ne le. Nawˬ nyi ma sha leh nyi hk'aˇ suh ve hk'aw a shaꞈ g'a teꞈ ve teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ sho le. Yawˇ teˇ ceuˬ k'awꞈ k'oˆ shawˍ ve a le. G'uiˬsha maˇ cawˬ tehꞈ nawˬ yonˍ ve, G'uiˬsha maˇ cawˬ k'oˆ leh nawˬ yonˍ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha cawˬ ve k'o, nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a, hk'a peu-eˬ sho k'ai ve yoˬ le. G'uiˬsha maˇ cawˬ k'oˆ leh nawˬ yonˍ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ tehˬ na cawˬ k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a, nawˬ hk'a peu-eˬ sho k'ai ve mehˍ. G'uiˬsha cawˬ ve tehꞈ k'oˆ leh nawˬ yonˍ leh awˬ tehˬ na cawˬ k'o, teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ sho leh hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a ve k'oˆ leh, chi hk'e hpawˇ shawˍ leh yawˇ shawˍ maˍ leh, cuˇ yiˍ piˇ laˇ ve a shaꞈ awˇ chi hk'awehꞈ ve chaw yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ lawˬ teˇ g'aˇ g'aw chehˇ yawˇ teˇ tiˉ dawˇ nyi k'o k'ehˉ k'ai leh, awˬ shiˉ teh laˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nyi lawˬ lawˬ ve cuˇ yiˍ piˇ laˇ ve le maˇ g'a le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ hkui teˇ yanˇ shaꞈ teꞈ aˉ htaˇ, miˬguiˬ chi hk'oˆ ngaˬ hui teh aˉ ve, ngaˬ hui te aˉ ve kanˉ awˬ shiˉ chi g'a kaˇ ve teˇ hpaˍ kuiˉ k'ai ve chi hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve le. G'a kaˇ g'a na k'o k'ehˉ k'ai ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ. A yeˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ lawn ngaˬ hui te aˉ ve kanˉ teˇ hpaˍ g'a kaˇ g'a na chi teˇ hpaˍ g'a g'aw teˇ hpaˍ hkuiˉ ehˍ k'ai tuˬ loˍ a le. Hkuiˉ ehˍ k'ai ve k'oˆ ve chi hk'aw leh, kaˇ ve na mehˍ ve awˬ g'aˇ g'a ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ maˇ chehˇ, ngaˬ hui awˬ lawn shu k'oˆ k'o kuiˉ ehˍ k'ai laˇ le, k'ehˉ k'ai laˇ, hkuiˉ ehˍ k'ai laˇ. Chi hpaˍ chi yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ shu dawˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ tcuh laˇ tehꞈ bon lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ puiˉ a viˉ Daˍyeˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui dawˇ nyi htaˇ le, teˇ g'aˇ le kaꞈ yawˇ te aˉ ve kanˉ dawˇ nyi k'o le, hkuiˉ ehˍ le, chaw ceuˬ awˬ bon piˇ ve, chaw yaˇ awˬ bon piˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ g'a hkanˍ caˉ ve chi teˇ hpaˍ awˬ bon g'a teˇ hpaˍ k'o hk'a leh le, awˬ bon cawˬ jaˇ ve te aˉ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ hkui teˇ yanˇ le, hk'aˬ htaˇ teˇ g'aˇ mehˉ k'ai naˍ le, ngaˬ hui laꞈ hk'aw G'uiˬsha laꞈ hk'aw cawˬ mehˍ, nawˬ hk'aˬ ma faˍ faˍ deˇ yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ laˬ ve chi teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o hk'a leh, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi G'uiˬsha hpawˇ suhˉ te leh le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a ve pa taw leh co tiꞈ ha tiꞈ chi G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa taw mehˉ k'ai tuˬ ve chaw maˇ heˆ leh, awˬ bon cawˬ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ shaw hpoˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ chi hk'awꞈ nawˉ teˇ co e chaw teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon piˇ g'a taˉ ve shu g'aw leh shu dawˇ nawˇ ve teˇ pawˆ le le kaꞈ, awˬ hkui piˇ chehˇ ve a shaꞈ teˇ hpaˍ caˉ leh k'awꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon, teˇ geh dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, teˇ geh bon lawˬ ve awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, G'uiˬsha chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ, yaꞈ puiˉ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha ve dawˇ sha gawˬ leh bon hk'a biˇ k'awꞈ la piˇ-oˆ.